Rising People's Party pra Prime Minister Narendra Modi ke chithi likhi kena Friday din aro ekbar Nagaland te President rule dalibole mang kurishe. Party pra koishe, Nagaland te letera kam sob chuli ase, corruption ase, development nai, public funds galat tarika pra chulai. Etu ekla nohoi kena sorkar aro work charge employees khan ke tanka thik homoi te nade aro pura India te Nagaland hi ekta pradesh ase kote medical college nai. North East region te Nagaland University to sobse worst te ase. 15 sal piche te bi State High Court building to ithia bi bana khotom hua nai. NITI Aayog National Health Index 2019 to 20 laga bitor te Nagaland to sobse worst performing state ase. Etu logote Eastern Nagaland khan to alag state nimite mang kuri thaka opor ahi thaka election te hesa nolobo koishe aro etu pra constitutional crisis to ulai ase. Eastern Nagaland People's Organization laga mang, Naga political jhamela aro pradesh te alag alag dukh chuli thaka opor party pra President's rule dalibole mang kurishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.